C'est bye, hein. C'est sûr, elle a la team du Khalifa, hein, de chez Mia. Ils vont dans les packs de trip. C'est là que ça va envoyer. Deep là. 400 mètres de fond. 400. Les cibles de là. Ah, ça. 400 mètres. Il fait beau, il fait bon. Here you go. Aí lá na ele hauraripi. E te apoiou o azul por isso. On c'est ça, c'est dindon. Ok. Bon, au moins on a assuré le slap, c'est ça. De la volaille. Hey! Il n'a plus pas de lait. Tu n'as pas un poisson dessus? Après ça, le poisson, il a bouffé ton poisson. C'est lui ça! Celui-là. Oh, c'est pas une petite salopette. Oh là là. C'est lourd. Et ton nombre. Et lui là. Yeah, Nonsuch. Nonsuch. Nonsuch in the game. Oh là là. T'as pas levé la montagne. Bon, ça monte, oh. Hey, chập bơi. Chập bơi. Nous y sur tout. Hey, hey, hey. Hey. Allez, j'ai bon. Non. Taksada malah jangan. Marak tang tap. Tarak tang tang tang. Mantap. Pour pouvoir rouler aussi avec vous. Elle est lourde. Puis son taille 3000. C'est lui. Micro jigging. Micro jigging. And the apple jigging. Yeah, Mich. Il est toujours là. Pump it up. Thon. T'es calé là. Yeah, il est toujours là. C'est qu'on a accouplé par lui en même temps. T'as pas cacati. C'est le haut des qu'on a eu là. Que va le répéter dessus. Et excellent. Encore vous les gars voyez dans la vidéo, vous reconnaissez la zone de chopo, hein? La zone de chopo. Dans le PGM de chopo. En face de Kachou.
Franchi. Oh là là. Allez, Nonsuch. Allez, Nonsuch. Oké, moet je eruit. Hey, hurut. Ih, balen dia. Atrapalha o baleno. Atrapalha o baleno. Ah, non, c'est pas un nom. Ah. Eh, tchou. C'est un Moby. C'est trop compliqué, 1, 2, Ribi. Betul, brother. J'avance si tu l'écris, on s'est dit. Ah, chaud. Ah, ele pode direto. Agiteiro da culpa. Putain, j'aurais dû mettre le 6000, shallow. E não sei lá. De sodelinho. Ele é lourd. Allez, patalumpa. Patalumpa. Palang nak. Des petits 3000 là. Quand je vois quand ça bouge. Ini semua langkah. Ah ini. Ulu apa ya? Ulu. Le loyer, faut-il le mouvement maintenant. Il reste 50 mètres. 50? Allez. Ada kali. Atau saling motet. Ah, il est là. Allez. Alô, é a Tuna. A gente é o Luoba. Allez, bro.
Eh, pas requin ça. Et pas requin. Il est pas pris. Eh, il va où? Papa, c'est chaud, non? Assuré! Ah ouais. Eh, j'ai un moment dit sur le machin, c'est le machin là, le haut de paix. Et Kalila, yeah! Papa! Salut. Tia. On va revenir là, attention. Là. Ok, Tia pai! Le bois. Eh, pusau lah huti bizamu. Eh, legal, lu até a tua! Eu pichou poça, Bon. Eh, legal, sashimi. Alright, let's sashimi. Chef até pelo cepat. C'est lui ça, chi. Yeah, bon, et 10 kilos là. Jolly bird. C'est mort là. Hey, c'est 3000 là. Tu m'as acheté les 3000. Oh, 3000. Excellent. Les gars, les premiers poissons de Cali. Tá magnifique. Tiens. C'est rouge là. Il va finir en sushi, sashimi, capaccio. On a fluopathie. Siup. Sweet. Ok. C'est pas un gros. C'est pas un petit C'est pas un gros. C'est pas un petit. C'est un jungle. C'est sunset là. Look, le gars. Oh, c'est un peu fort. Allez. C'est du loup, c'est du. Ah, Nonsuch. Nonsuch in the games. En espérant que la pilule a marché, anti-décrochage. Tu. Deuxième temps, un deuxième temps. Ton à dos de cochon. Les gamins, Nonsuch. Ça va ficar emolido. Ne cherchez plus. Ne cherchez plus, il n'y a plus. Ouais, bien. Ça va y aller. Et bon, il est fatigué.
Allez les gars. Ah oui, cette couleur-là, ça m'est porté défaut. 100 grammes, descend vite et hooké. Il est là, le gros. Encore. Pas donner son dernier mot. Bientôt. Il arrive. Humoriste, hein? Merci. Il est sous le pot. Il est prêt. Pas un humoriste. Tu es beau! C'est le beau! Allez, bro! T'es pour eux! Attends. C'est C'est le beau! C'est lui ça! Oh, tira! Louia! I tap it like that, bro. Trời. Ê, chopo sao? Chopo! Magnifique, mon frère, magnifique! Eh les gars, les combos! C'est lui ça! Tia pai! E eles vão pensar pra tudo. Le jig dans sa bouche. Le seul défaut, le seul défaut est là. Les plus épais. Maru roulette ya. Maru tua. Tua mulher. Já ele marcha com cacau, parce que là, il va foutre le bordel. Le Daiwa. All right. Oh no. Oh shit. Oh yeah. Oh yeah. Big daddy, thanks for the. Parce que là, hore ravão. Hore ravão. Ok. Não tô para casser ma canne à pêche, j'ai pas encore hooket dessus là. Oh yeah. Putain, KO aussi. Attends, je fais une petite pause là. J'attends sa tête là. Cool. Bon, on retourne au magasin. On y va le lait. Yeah. Oh, il y a plein d'étoiles si c'est comme une de Chopo, hein. Il y a plein de lumière. Thanks, mon frère. Même pas avec le papier. J'ai cru que c'était un papier. Moi, j'ai cru que c'était un mouri. Comme c'est Nonsuch, il encaisse bien le combat. Hey! Comme ça! Tu! Nonsuch is Nonsuch, ouais! Berkley.
sino pala? Hindi pa tuwag yung kumali. Chi. Tashi. Hello. Tingnan kulik. Cheese. Fighting with the fish. Hey, attention. Aïe, place dans la glacière là. Il y a de la qualité. La photo de la place. Nossa! Maruti atu! Luja tatu! Ada ke? Ci, capai. Capai. Tu dah limos licik. Habis 80 gram. Tiapai. Beri. Paru ihi. Tululu. Marang nang tap. Eu só olhei mesmo e som. Wih. Keep. Jigging. Nonsuch again. Nonsuch again. Nonsuch is Nonsuch. Il y a du poisson à Théo. Il y a du poisson Chupu. Chupu est l'hôtel de Chupu. Si. Hihi. Il y a les fonds, les gars. On va voir la lumière du paradis. Hein. Si. Ai, Lari. Oh, yes. C'est assuré. Si. T'es le glacier là. De toute beauté. Copine. Le meilleur pour la faire. Couper. Et un soldat parti au combat. Un soldat parti au combat. Pas grave. Au moins la ramener. Il est sinon. C'est où les vins là. Que les amis. Les amis, go home. Allez pour la session. Thanks tout le monde. Thanks. Allez les gars. Non, ça peut pas s'amuser. Oh, il va se poisson là. Nana Chopo, see you again. Habang tumutulog ang gitara sa aking makinig ka sana tumungaw ka sa bintana na parang bisakara na sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atupili dahil kahit na wala akong pera at kahit na
diyang iba. Ganito man ako, wala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin. Ipagyayabang ko lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin. Umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasay lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balon. Ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang tanging na umaasa hanggang ngayon. Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit hindi maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin. Ipagyayabang ko lang sa'yo. Ay ang pag-ibig ko sa iyo, ito'y totoo. Wala nang iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang, minamahal kita, subalit hanggapin mo sana. Kahit ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo. Ay ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin. Ipagyayabang ko lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simple tao na umaasa hanggang ngayon. Sa pag-ibig mo, maniwala ka sana sa akin, na ikaw ang lagi kong dalangin. Sa pag-ibig mo, maniwala ka sana sa akin.